Pertama-tama pemotongan kabel. Dan susun kabel sesuai warna kabel straight. Rapikan kabel dengan sedikit menggoyangkan kabel. Lalu potong kabel agar tidak kepanjangan. Lalu pasangkan kabel ke dalam RJ45. Kemudian rekatkan dengan menggunakan tang. Lakukan hal yang sama ke kabel cross, yang beda hanya urutan warna dan fungsi, keterangan di akhir ya. Jika sudah selesai mengkrimping kabel straight dan cross, uji cobalah di tester dulu sebelum ke PC. Jika lampunya sudah nyala semua, maka kabel siap dipakai ke PC atau komputer. Kalau sudah selesai semua uji coba ke PC, pertama-tama colokkan kabel UTP ke PC di port LAN, setelah itu ke Network and Sharing Center untuk mengubah alamat IP address, lalu ke Windows Plus Share, lalu ketik CMD, masukkan alamat IP address yang sudah diubah tadi. Nah, sudah selesai tutorialnya. Berikut perbedaan kabel straight dan cross.